Tsob tshuaj no na. Tsob no yog txiv plauj na. Txiv plauj cov paj tawg zoo no na. Ntsia na. Tsob txiv plauj no zoo tshuaj tshaj plaws ha. Zoo tshuaj tshaj plaws na tsob no. Tis ncauj tawm ncauj yaig, coj los npuav na. Mob pob txhab, tej hu txhab txiaj, txawj tsav, coj los tshuaj na. Zoo tshaj plaws na, tus no ib tug zoo ua tshuaj tshaj plaws. Thaij rau nej kis kawm thiab kis saib na. Leej twg muaj mob yeej meem nrhiav coj mus siv na. Mab nab tom, mab nab tom, tshuaj no ces tshuaj ntaus taug na, nab tom, nab tom los tso no na. Coj cov thaub no peb tuaj muab tshuaj ntsia na. Tsob no na yog faj leej suab no. Cag daj tshuv no ntsia. Qhov no qhia rau nej cov uas cem cem kuv lawm, muaj ntau tus cem cem kuv tias kuv qhia tshuaj ces kuv ris ruam dhau no na. Nej sim saib saib kuv yog ruam los yog ntse na. Mas tus cem li ntawd thiaj yog tus ruam xwb. Muaj ntau tus cem kuv hais tias kuv qhia tshuaj kuv ruam dhau lawm, tsis paub es lam qhia noj nyiaj YouTube xwb no. Kuv qhia rau nej tias kuv qhia tav no tsis tau tau ib kij hais tias yog nyiaj YouTube los rau kuv li no na. Kuv qhia lub siab dawb paug rau sawv daws. Ho nej tsis nyiam nej tsis xav kawm los nej txhob cem cem txhob hais thiab. Tseg cia tus xav kawm ho xav paub los ho tau kawm na. Qhov no thaij me rau nej saib, muab lwm tus rau nej saib ntxiv na. Tsob no no kuv tab tom yog yuav coj mus cog na. Tus no qhia rau nej na, ib tug tshuaj noos, mob tim lub siab lub ntsws es noos na, zoo no xwb. Muaj saum tej ntav tsua xwb, tej chaw qis tsis muaj ib zaug na, zoo no na. Tus no tus muab saum cov tsoob siab thiaj muaj. Tus no yog tus tshuaj zoo tshaj plaws na. Peb tej nab peb ntim tshuaj hauv tag nrho puv nkaus li. Tej nyob ntej kiv tog yus mas nws tsis yog zoo tshuaj na. Puas tab twb qhia nej lawm, tus no faj leej suab, tus nplooj yog nplooj suab ntag. Faj leej suab no. Zoo no thiaj yog faj leej suab na. Cov daj tshuv no iab kawg no. Tej laus tias tsis yog tshuaj mas tsis iab no mas yuav tsum iab thiaj yog tshuaj no mas. Zoo no ntag na. Peb tej nab tshuaj ntau ntau yam rau hauv lawm tab sis mas nej yeej meem soj ntsuam kuv yuav qhia ib tog zuj zus li nej thiaj li paub na. Tus no yog tus si toj no. Tus si toj zoo no, zoo cuag li zaub noj xwb. Tus no tej me nyuam dab ntseg coj los tsawg noj. Zoo ntau yam, me nyuam quav taug los yeej zoo tag nrho na. Tus si toj me nyuam kub ci, khuam paj khuam pem, mob ntau yam coj los sib tim na. Tab sis yog nej yuav saib tas tas kuv thiaj qhia sib tim li cas thiaj paub na. Hnub no kuv yog tuaj sau xwb kuv tsis tim rau nej saib ces nej yuav paub tsis zoo. Qhia rau tus nplooj kom nej paub coj mus siv. Thaij li no na. Tiv muaj tshuaj zoo no nyuaj npaum no nej ntsia. Khwv npaum no hauv tej no yuav nqes no rau nram hav tej. Yeej tsis yooj yim na. Thaij li rau nej saib xwb na. Txom nyem kawg li. No tshuaj nyob tej no na. Nyob tej dej no ntsog li no thiaj muaj tshuaj na. Tej nab ob peb lub nab no ntim tshuaj puv nkaus li. Tuaj rau tej thaj teb chaws zoo no, zoo no na. Nej ntsia qhov tej no siab tag npaum no, dej nrog ntsuab txoj tej ko los xwb. Li no xwb na, kuv los maj maj ntim tshuaj yuav pais thiab. Yuav tsis khoom qhia ntxiv lawm, nej txhob tu siab na. Tus xav kawm los ho tau ua kev kawm, ho tau kev saib kev xyaum na, tus tsis kawm los ho txhob xauj thiab, xauj rhuav nej mob hlwb nej ho cem kuv thiab ces kuv ho nyuaj thiab. Ib tug neeg no leej twg los hais tsis zoo rau yus ces txawm leej twg los yeej tsis mob siab ntau yeej mob siab me. Tsis chim loj los yeej chim me no na. Tham me xwb. Tus yuav txawj ces kav tsij txawj, tus tsis txawj ces yuav tsuam ces kav tsij tsuam thiab, kuv tsis xav qhia thiab.